Wa swi vona ku a va ha rhandzi xikolo. Loko ni ku pfuka u ya exikolweni, yena u pfuka a ya tumbela. Sweswi ni ta twa ku kwihi sweswi. Famba vitana Masakani. Sweswi a ta vuya Masakani sweswi ni mu lava la. Ni pfukile a ni pfukangi Maseve. Maseve n'wana wa n'wina, Maseve n'wana wa n'wina i hlupha n'wana wa mina le xikolweni Maseve. E-e, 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 Maseve ni nge vulavuleli na siku na rin'we hansi ku n'wana wa mina i ta chava xikolo hi mhaka ya n'wana wa n'wina ni nge swi koti. A ni yimi, a ni yimi. Hi ta hetelani. Maseve, mina na n'wina swi nga antswa hi mbeyana hi ku n'wana wa n'wina i hlupha n'wana wa mina xikolweni. Se mutile mi ta lava ku mbeyana na mina. Eh, swa antswa ni swa antswa ni mbeyana na n'wina mhani wa kona, swa antswa ni mbeyana na wena. A ni koti mina. Swa antswa ni mbeyana na wena hi ku n'wana wa wena i xanisa n'wana wa mina. A ni nga ta za ni ya ripota lexa xa n'wana wa wena mina ndzi nga ku mbeyana na wena mhani wa kona ni kona. Na wena. A ni bi yena ni ba wena hi ku loko no ba n'wana wa wena maphorisa ya ta ni khoma. A ni nga ta huma, a ni nga ta huma. N'wana wa wena. I dlaya, i dlaya. No! Masava yi nga lavi ku vulavula na xilungu. No, ni dlayi. Ni nga tshama na le hansi, ni dlayi, ni dlayi, ni dlayi n'wana wa wena. A ni koti, a ni N'wananga wa ta ku yini? I timhaka ta ku n'wana Maseve loko i ri xikolweni wa ku xanisa hinkwawo masiku se a ni swi lavi n'wana ku i chava xikolo hi mhaka n'wana Maseve that's why ni ya va vutisa se hi lwa. Se loko yi xanisa ni na mpimeli na lwa ka yena. Se va mhana yena va ka va nga swi lavi ku ta va ta ku va ta ni tengisa se mi a ni swi lavi n'wananga ku i chava xikolo hi mhaka n'wana Maseve. Se n'wana mi tinghena hi kwihi loko E-e, wa ta why ni tinghena? I ku ni lava wena n'wananga ni i va dokodela i nga chavi n'wana Maseve ku ya xikolweni u nge vi dokodela. Tshika luya n'wana Maseve, n'wana Maseve a ni xikolo a nga xi lavi ye i ye kulweni ku na boxing le xikolweni. Se wena n'wananga swa boxing a ni swi lavi. Ni lava i dyondza i nga chavi xikolo hi mhaka n'wana luya. A ni chavi, mina ni Wa chava hi ku wa ku ba everyday loko u vuya la xikolweni byela ku mama yo n'wana Maseve wa n'we i ni bini. No, a ni me everyday na xikolweni xo masiku lawa xi va xi nga ta xi va xi endle boxing le. Se xi lava ku acta boxing hi wexe xi ta kota ku dyondza kahle xi ta yela na va baby Jack Matlala hi wena n'wananga a ni swi lavi. Ni ta tumbela xi nga ni kumi. Se wa swi vona ku loko u tumbela hi ko sweswi nga ta endla ku xikolo u nga ngheni. Ha, futhi ni ta ni nge Mundzuku ni ya ka principal le xikolweni le ni ya n'wi byela kahle ku a ni swi lavi kambe u ri i mavito ra xona xin'wana xexe. I ni xi rivele khale va ri ma. Mara wa xi tiva loko u xi vona na mina xi tiva ni ta xi lava xi le ka grade man. Xi le i Masakani xi le ka grade 5. Wena ni ri mundzuku ni ya le ka xikolo xa n'wehe a nga karhateliwa n'wana mina hi mhaka yi mhaka munhu la tshika xikolo. Ahee ku njhani mfana? Bele n'wana i jiji. xikolweni. Yi lava yini? Ni byeli va n'wananga. N'wananga ni byeli yi lava yi lava yini? Liya va ri n'we. Eh. Va ri n'we mi lwini le ka muti wun'wana va ri. A va teki va yi hlupha xikolweni. A va teki. N'wana, i lava ku vula ku Maseve va lava va ri khomisa. A va A ni teki. tivi na mehe. Va suke ngopfu le. Va ri vamhani lava va suke ngopfu. Wa hemba. Va ri ende va yi lava lava n'we va ri n'we be va lava ngopfu va vavisekile. Hi n'wana, leswi a ni ku ya ka Maseve na kombela rivalelo. Va ta ni rivalela leswi va nga ni khomisa. Va ri ende va khutanyana. Wa! Eh. Yo mane, ni filimi no maphorisa ya ni lava. Va ta a va tela kwala kaya. A hi lava va seta va lava lava na n'we yani. A yi ri ku. A ku na la ni nga ta le ka kan'we ku na mantani ya tumbela. Le kaya ku na mhani ene va nge swi lavi va ku ni tumbela. Mhaka yini? Ah, me swi ta vula ku ni ta famba ni ya ka Maseve ni ya kombela rivalelo musi. Fambani ku a swi tivi kumbe xa va nge mi va nga mi rivalela kumbe xa va nge mi Mara va nge hi ni rivaleli ku mi rivanile ku jikajikeni mi jamajenjele hinkwayo lavana na mehe. A ti famba ma byela van'we. Ah, ni nge heyi. Ni to yimela timhaka ta mina loko vhene yi fika kwala. Tlilasini tshama ni dyondza. U dyondza kwihi? Humuseka sweswi van'wani va tsarile wena u tsarile? U tsarile yini? Ni byele ku va tsarile yini na yini ku fika mina ni le ku swi tiveni ni sukile le exikolweni ka principal wa wena a ni byela ku wena wa ha lavi xikolo. U tirhetile u karha etibokiseni karha etibokiseni u ya lwa na vana va vanhu leniya. He? Ni ta ni hlamula ni vulavuli na ximumu la mutini wa mina la. Hlamula! Hlamula ende loko u nga hlamuli nyamutlha nenge lowu ta holela ka wena lo. Ni hlamule. Ni lava ku vutisa wena Masakani n'wana mina. Wena u swi vona swi kahle swa kunene mina ni fambaka ni biwa ni makhelwani ene nghowa mina wa tshoveka hi mhaka ya wena. Ahe! Na nga tivhele tin'wana ti kha ti ni vutisa hi n'we mi nga tiviti. Ni mina wa swi vona nenge wa mina lowu wa vona nenge lowu u tshoviwa ni makhelwani ni le na ripotela makhelwani. Hi na mina xi vonile xipano ta xin'wana xi kha xi humba hi maribye. A ni le na mu ripotela makhelwani yozaka i makhelwani a nga ni beli mhaka ya vana. Mhaka ya vana, mhaka ya vana swi risiwa xikolweni leyi. Mina ni nge yi ngheni mhaka ya vana mara u ni nghenisile. A phina ni ba ni rhayetela ni vavisa. Se mina hi mhaka ya ku twa ku vava ni le ku ripoteni. Se ti kwihi tivheni ta kona ti nga fiki kona tona vo ni ta twela tana. Nkarhi luwa ni huma makuleni hana yes. A swi mayi A komba ti vutisa hi muti ni muti. Wena u ti landza u ta vuya na vona va ta ku dyondzisa u vuya na vona. Va khoma na mehe. A va khomi wena. Va ta la ka mina. Mina ni ngheni timhakeni. Njhani ni lava ku khomisa makhelwani wa n'wi vona makhelwani? Makhelwani la ku n'wi fambisa loyi. Ende ni la ku n'wi fambisa. Ende makhelwani a nga kahle laha ka mina laha. Ni makhelwani wa mina mara u lava ku ni dlaya. A ni dlayela mhaka ya munhu ya Masakani. Masakani? Masakani? Fanekele ku khomisa yena Masakani? Mhaka ya Masakani ni ta yi fela mina. Ni ta yi fela. U tshikile na xikolo. A mi nga ni xikolo. Vana vana va vanhu. Swa fana loko ya le jele. Mina ni biwa. Vona nengelo wa ha koti nchumu. Ni ta famberiwa A yi ya nandzika yona. Sweswi yena u lava ku tirheriwa hi mina. Yena u vulavula tin'wana. Vhele leyi u nga ta u yi vona hala u yi vone njhani? Va la ku byela. Loko ni vulavula ka muntu luwa hi ku ni vona kha yi jikajika mara a va n'wi vutisanga. Mara u nga wani loko yi ta lahani ku ta famba wena na vo lavani u nga wani. Maybe loko mi fika leyani u ta dya swo nandzikanyana maybe na u ta va Phela me ni nge yi jele me ho ni khale no yi vona vhele liya. No, loko va pfuna loko kha tikwana no loko va pfuna nyana. A wa no pfuna. Mara lexi ni vulavulaka swona nga ku hi liya le mara fanekele teka na wena u nga wani mehe a ni nge wa tata va pfuna ku endla yini. Ni ta ku khoma so se vo va bohelela se loko mele ku famba sala hi maphati ku ye. A ni va rhwale famba na Masakani. Kasi na wa famba. Mara ka u yivi me. Kasi wa yiva. A va la a yi la mina vhele liya. Yi la wehe Masakani. A hi swona? Mina ngo sisi hi vulavula hi wena nga vito ra wena. Vito ra mina? Vito ra mina me. A va ku chelangi vito. O xikala vito. O xikala vito. Minjhani? Ni pfukile ku njhani ka mfana? I ta tlhaviwa na wena kwala hi nga yima kahle. Sesi maphorisa ma kwama masisi ma fika kwala. Ma ta haleni? He mfana, hi nga jika so i nghena haleni ivi yi ta ni bye kahle a ni ku twi. Hi nga jika, hatlisa. A ni ku twi kahle n'wana wa mina, hatlisa mani. Timhaka leta maphorisa letiwani. Hayi khona. Va ta ze va ni kuma kunene va ni khoma ni famba ni ya jele. A ni ta wisa nhlomulo. A nhlomulo lowu n'wana loyi ni nyikaka wona lowu ndzeni famba ni kumana na swa maphorisa i mhaka ya yena. Loko u nga ri yena swa maphorisa ni nga ta hlangana swona. Teka xitulu mfana, teka xitulu haleni kwahalani i ta tshama yi hlamusela kahle. Ku i ri swi khoma njhani swa maphorisa? Na wena i nga ta i fa, tshama hansi. Ku njhani mfana? I ri maphorisa ma endle yini? Ma ri ma la ku khoma n'wehe. Mutshove anti nenge. Anti wa wena nenge mara wa wu tshovekile? Wu tshovekile nenge wa anti wa wena? Na. Va ze va ya ka dokodela. Mara loko a lo ta na anti wa wena hi ta khulumisana hi nga va makhelwani. Se i ta ku yin'wana wa mina loko a sala hlupheka a ndinga. Mhaka leyi a fanekele va yi solve exikolweni, mhaka ku solvela exikolweni. Se anti wa wena na yena ni ta ni ya le ka yele ni yisa nandzu anti wa sungula ku ni khoma a ni mbeya. Se na mina ze ni kwata ni n'wi ba. Na mina ni va byele ni ku a fanekele mi nga fikisanga maphorisa. Se wa ku he a nge ni thinyi nenge, he ri tshovekini. Mara a fanele a ti ni vula ku n'wana wa mina loko a karhi a jikajika tata tiko, a tata tiko, i ta tsaka anti wa wena. A famba a yiva hinkwako majenjele hinkwayo leyi n'wana wa mina hi mhaka anti wa wena. Mina maphorisa ya ni khomile ni ri le jele. Maphorisa gcine ku ma vona ma ta kun'wana la. A ma ri kuteni ma fika ma ni vutisa ma ku ye va tshama kwihi. Ni ku ma ni swi tivi. Se wewe i nge lo va lerisa xikan'we musi va ta va ta ni teka. Mehe ni karhele hi mhaka hi mhaka leyi ya maphorisa mani. Hayi. Mehe kahle kahle na mi lava. I lava mehe wena? Mina? Hi wehe n'wana ndzo leswi nga xihlangi nga te ni ta ku yisa kwihi me? Ni ta va ri Ben Chan ra. Rame. Okay. Leswi ni nga na nuna wa mina i ta dlaya phela ko twa mhaka leyi. I ta ngo i ta ndlela. Na hambi u n'wi tlanga na mhaka. Hi wena i kha yi nga tirhi wena. I ta ni nyika yina na loko n'wana wa mina lowankulu loko a ta ku vona i ta ku yini? N'wana wa wena lonkulu. Na xo lexi hi ngo xi tirhisa. Hi xi tirhisa n'wana wa mina. A n'wi tirhisa hi teka mali yi dya. Mara a swi na mhaka hi mfana. Ta va hi karhi hi vona ku yini hi yini ni ta exi na hleketanyana. Mara nwa mi ta ni dlaya. Hi mhaka xiza lexi xa masakani xa ku hluphetela xa ku ni hlupha la. Lexi ni hlupha xo xi nga vanga timhaka. Loko nkoka wa xona wa xi hlayisa, that's why xi bulabula ndhawu leyi. Nkarhi wun'wana swi pfa swi boha. Xindichani. U ri na juice? 100. A se ti ri tipani leti ta le ka n'we. A ti sharp leti, a ti dye kahle namuntlha. Mosquito we xipanani mina ni ri tipani. A ni xipanani, so La u nga ni tisa ku ka tlhava la. U tlhavekile? Ti cinca njhani lexi ndzi? Tipana swani. Vito ra wena u ngo xindichani. Se mehe loko ni sweka vuswa ni phamela henhla ka wena hi dya. Mara ku sweka mani ndzilweni? Mehe mara u be flop yin'wana. A wu gangisa oledi wena. Mfo, oledi wa wena hi yo yi nga ni gangisa. Njhani u gangisa oledi u phela ni twile. Mfo, oledi wa wena ta three. Yi dya. Se yin'wanyana ta hi vulavuli kahle u nga sunguli swa tinyimpi. Oledi wa wena yi fike ku Ni twile. Eja mfalwe. Eja oledi wa wena yi fike ku lava se na mina ni vhe ni pfumela. Se sweswi ni se pasa xa wena. Se u hleketa ku endla yini? Ni ta ku vitela la mbitweni. Ahee. Hi pfuke minjhani ka mfana hi pfuka ni ku dlina siku leriya. Ta vuya vhele ta ti vuye ti nga nkumi ti jikejike n'wana. Na mhaka na tona mi ni karhele. Loko ni tshama laha tivhele, ni yima laha tivhele, a yo ta kunene ni karhele. A ti jikile nze ni ku hava fambini va ye bush. Kasi wo nga va jikisi? Endle kahle. Endle kahle loko va jikisi ni karhele we. Loko ni ku na yima, maseve tivhele. Loko ni ku na famba, maseve tivhele. Ni karhele. A ti fambi. Ni karhele wena. Mara na problem. Ya yini na wena? U nga ku relationship leya hina yi nge he fambi kahle. Hi mhaka yini na wena ku sa ni hlekete kahle? Yee, xifanta xa n'wele ya xa xigombo. Hayi. Xin'wana xa n'wele xi na rigombo. Yes. Ni ku byela na wena xi tshiki lexiya mani. A xi lava ku ni. Xi ku ba, ku ku ba kunene. Ku ku ba kunene. Kasi wa landzela swihlangi kasi. Xa bayini. Hayi kona ni ku byela ni ku xi tshiki. Ya. Va ta huma, a xi humi xifanyana lexi. A ni xi lavi la kaya. Them say you no go make am, say your own you no go take am. Them say for this life, oh, say you no go buy your motor. Yeah, nah, nah, nah. Brother, your house rent don expire and you no get money to pay. Oh. Ndichani ku humelela yini hi n'wina? N'waxindichani i vula my love. I a my love wa n'wina lexi. Why? A ni swi tivi. I my love wa mina. Kasi wa i na problem yi? Xintsongo xi za lexi. Yima ni ku byela wena o. Rirhandzu ni namuntlha masiku lawa a ku na ri ya hi malembe wa swi twa. Wena na hambi n'wana wo beburiwa namuntlha loko ni n'wi lava na n'wi lava na hambi wehe i nga famba i ya le mudendeni i ya tikumela xikhekudya xa wena xa ku famba hi mhani ni nge pfuki ni ku vutise nchumu. Se why wena ku nghena timhaka ta mina? Swa ku xitsongo a nchumu a ri hi malembe rirhandzu ri ya hi ku na xi rhandza na ni xi rhandza ngopfu xifanta lexiya ene futhi u nge swi koti wehe loko u lava ku vula sweswo. Xitsongo. Ni ri wa twa ku ni ri yini? Ni ri a ri yi hi malembe rirhandzu ni xi lava xi ri xitsongo xitetaniya. Wehe ko va ka na swi tiva ku pay ta humiwa rini loko a na swi tiva ni ta ku heleketa le mudendeni le i ya ti lavela xikhekudya xo xo famba hi mhandzi swi ku na wehe i ta swi vona swa ku rirhandza ri hi malembe. A na swikhekudya mina la nghena xikolo. Ni ri mavhiki ya ku hela kwala a ni khome phephe rin'wana kwala ku na xikhekudya xin'wana va ri xi na 92 ya malembe xi tekane na xifantani xa 12 ya malembe. Se wa swi swa ku rhandza ri hi malembe a ro endleka la ka mina ntsena na kwahala kule kwala xilungwini ra endleka. Se na wehe i ya ti lavela xikhekudya xa wena i hambana na mehe loko i twa nga ku wehe i ku rinani i huma la ka lowu wa mina muti lowu. Ni humela yini? I huma i ya lava wa wehe muti a ni i ku rini wehe? Hi mhaka yini? I ku rini i nkulu? A ni kulanga. Se why i la ku nghena timhaka ta lavakulu i nga kulangi? I xikhudya xa n'waxindichani. N'waxindichani i xindichani xa mina. Loko n'waxindichani a za a ri lava hi mina ni nga na muti swi vula ku na yena muti lowu wa yena i fanele i yingisela nawu wun'wana na wun'wana wa n'waxindichani. N'waxindichani kusukela ka namuntlha mutini lowu i bava wena. I ta vutana bava ene futhi na mali ya ku dya xikolo sweswo na rhandza ku nyika i ta hamba i nyika hi n'waxindichani. Ndawini! I swa mutano, swa tshama. Se ta yini manjheni? Mama wa jikisana xifanyana xin'wanyana wa xindichani. Xa ka mani xifanyetana lexi? Xa ka Muyaku. Se va endla yini ka xona? Va jikisajikisana na xona. Mana wena wo penga nyana masiku lama. Wo penga. A nga xi tivi lexi a xi endlaka ni. Kumbe ni nga n'wi landza. Nga n'wi landza. Wa tiva loko ni n'wi landza hi wena. Leswi ni nga ta n'wi endla swona. Ku tata ntlhanu wa tivhene. Yin'we yi ta suka Tzaneen, yin'we yi ta suka Gravelotte, yin'we yi ta suka a Bush, yin'wana yi ta suka a Giyani, yin'wana yi ta suka ka Polokwane. Hi leti ti nga tata ti ta ni khoma. Leswi ni nga ta n'wi endla swona. A nga toloveli mina. Na vipeta ngezanyana. Gate is one. Gate is one. Gate is not two. Gate is one. Yi ri mehe. But if Loko no n'wi sungula so, maphorisa loko ma nga se za ma ta na timbyana letiya ta tibofu ta ku fika laha, a va nge ni koti. Ni ta balibala maphorisa, mina na hlupha mina. Mina na karhata. Na khale ka mina vanhwanyana kulona va nga ni toloveli. Gate is one. Va nge ni tivi. I n'wi byela loko fika sweswi ku kokwani va le ku teni. A nge endli nchumu. I n'wi byela ku kokwani va le ku teni. Gate is one. Bulukani, Growlati, Dzanini, Giyani. Hi swona. Zimbabwe. Ku ta hetelela ya Phalaborwa. Na ku ta hetelela ya Phalaborwa hi yona yi nga ta kukula gede. Ya Phalaborwa. Yi ta ni tiva kahle. A ku te n'wana le kaya. I ri we i jikajika na xindichana, i xindichana xa le kwihi? I za tirhwalela kaya ka vola. A ya kwale kaya ka n'wina le, a ya ku hembeni ka mavunwa. Wa ni tiva ku ri i yini? Ni ri a ta ku hembeni ka mavunwa na. Ni tiva ku ri yini? Oh, i mani mi byela la hi le ka. Vulavula. Hi le ka me mavunwa. Ni kombela ku n'wina na goya lero ra ntukulu wa n'wina. Mi pakana sweswi. Wa ni tiva mina. Wa ni tiva mina. Mane. Wa ni tiva mina. Mane, mi te nyipi. A ni na matimba. Mi ta mi landzela maphorisa. Mi ta mi lwisana le ka. Wa ni tiva mina. Xindichani ya lomu vulavulaka hi yehe. I xavela mugala. I va mali ya mhana yehe va ta xavela mugala. N'we. Xindichani xa ku tani. N'we. Xindichani xa ku tani. Ni ri n'wina hi mpfhuka ni humbe mutini ta tshama la. A mi se tshama. Xindichani xa ku tani. A mi se tshama ni xavela na 12.5. U njhani kasi wena? Ni tshikeni. Ni tshikeni. Nhloko leyi wa yi teka kahle leyi. Yi teka kahle xindichani xa mugala. Na xitandi lexi u lavele hi mina. U huma la. Swi ya hi maphephe. Xitandi lexi u lavele hi mina. Ni nga va ni lavele hi wena. Xitandi lexi u lavele hi mina. Maphephe ya xitandi ni ya. Get this one. Sikima u famba. A ni ku na la ni. Get this one. Loko mina ni huma lana ni leswi namuntlha ku nga swa ku yimela mindzuku rixa ya tribal ya musa maphephe ya xitandi xa la. A ni tirhi hi maphephe, ni tirha hi ku mutini lo aka. Ni ku vekela a hi nandzu. Loko swi ri tani ni lomu jarata. Loko swi ri tani i maphephe. Hawa hi pfukile minjhani maseve? Nkarhi wa kona. Eka hisa mani. Xikwembu a xi hi tweli vusiwana. A xi ta twela. Eku mpfula yi nga na nyana. Mara na yo mpfula ma swi tiva ku ri va ri hala ka Zulu Natal yi hete vanhu na. I hetile vanhu hi ku kukula. A mi swi twangi? No matwa mahungu lawa. A ni matwangi maseve. Ka leyi mhaka yi twaka ke. Hi yini maseve? Ya n'wana n'wina loyi maseve wa mina u ku ni ba ntshoveka yini ni nga lwa na yena nkarhi lowu ya hi lwa. Ni mutwi ni twa hi vanhu. Va ku twanana na xindichana. Yo! Mhaka leyi wa maseve ya xindichani leyi. A ni n'wi landzini kwale kaya ka yena namuntlha leyi. Ni ya ni n'wi bisa swin'wani. Ni ku kuza yena a ya twana na xindichani xa ku tani. Xi yivetela mali ya mhana xona xi ta nyika yena mhana kona i ri yini. A nga ta hi xavela na titsotsi ti ta hi duvula. Ni holove ngopfu na yena namuntlha. I ri mina ni nga ze ni vulavule na yena xindichani ya n'wi xavelaka mugayo mina ni nga ze ni nghenelela nchumu. No lava ku ta n'wi langutisela ku n'wi tiva. Mara lexi ni nga ta xi endla ni ta n'wi caca laha mutini. Matlaku xini? Mina tolweni. Hi tolweni. Tolweni. Ni le complex. Ni khandziye thekisi ni khandziye na yena n'wana wa n'wina na xindichana. Va tshama city lin'we va hi vambirhi. A swi va danisi. Loko va nghena xoponi va na yena xindichana. Tolo ni ya dorobeni ni va vona kambe hi lava na xindichana. Ni ze ni tivutisa ni ku ni ku kasi maseve wa mina ni makulelo ya yena lawa ku landzelela na xindichana mara. Xexo kota kwala. U twa njhani ka xindichana n'wana wo ringana na n'wana wa yena? Maseve no lava ku n'wi khalima. Ene u ta dlawa. Ene khale ni karhi ni n'wi byela hi maseve a nga ni twisisi. I khale. Khalima ni n'wana wa n'wina. Hawa ni toza ni ya ka a police station. Ni ya n'wi report-a ku ri loko a kayakaya na xin'wanani xa ku tani. U titwa njhani? Ende matwa ku chini i abuse leyi a yi Wa tiva wa ni poyila, wa ni poyila. Wa abuse xin'wanana lexi. Wa xonisa. Na nyamutlha loko ni n'wi vona no xona ni ku n'wi xeweta ni ku n'wi pfuxela ku Maseve. I ta n'wi xeweta njhani a karhi a endla swilo swa yena? A n'wina na hindza Maseve ni ya le ni ya xoponi ya le makuleni a ndzi ku pfuriwe na. Ku pfuriwini. A ni ye kwahalaya na mina ni vuya kwahala sweswi ni kume ku pfuriwini va karhi va xavisa. I n'wi khalima n'wana. Ni ta n'wi khalima. Khalimani n'wana Ni ta n'wi khalima. Wa yi xonisa. Ni ta n'wi khalima. Ni ta n'wi vitanela mafaramu. Mafaramu lawa ya tisa mboka. Ni ta n'wi vitanela mafaramu. Mihlolo leyi ya Maseve. I mihlolo. Vanhu va ku tala ngopfu. Va fanisa vanhu va ku tala? A hi wena xindhichani. A u nga ku kume munhu wa rhoma. Xindhichani, xindhichani xa ku rhasa yelo. Hi yena, na n'wi tiva nyana n'wana. Wa bayisa ngopfu. Xindhichani xa ku rhasa loyi yena. Wa bayisa. Wena n'wana. N'wana luya wa mina luya wa ntombi i jikajika ku na yena u ri xihlanguthetano. U titwa njhani mara wena? Mani. N'wana wa mina. Hi vo va nga ti ri vanhu lava. Va nga ta va ku lava. Va lava wena. Va lava wena. Wena na loyi a mi ringani n'wana wa yena. Yowa. A wu swi voni ku ri wena u nkulu u nga ringana ku bebula loyi wa wena. I na 3 years loyi. Nobody i 3 years miza loyi wa ntsongo. Mara namuntlha u ya u ya teka mhana loyi wa. Wa tiva na munhu wa hava xa ku ku ya hi. Wa tiva ni ta ku dlaya wena mfana ndzi wena. Loko na ku vona u tlhela u vuyela wena mfana ndzi wena. Ni ta ku dlaya mina. Mina ta dlaya mina. Ni ta ku dlaya wena. Loko na u tlhela ku vuya eku xindhichani laha ni ku dlele mina. I nga ha vuyila na ku rhosa ka wena wa swona ku i jake njhani. I nga ha vuyila. Ni ta ku xumi kwahalane. Hi pfukile. Hi kona ya miroho ya mehe i yikulu ma yi vona mara. A mara yi nge fani na leyiwa ene na vanhu va ku ene na vanhu va ku xava a va ha vonaki. Miroho ya mehe i yikulu. Mi ngo ta mi ta kha mara mi ta nyika mali ni nga nyika miroho ya i yini? I yini na wena? I yini? I xaveka hi kwihi? A wo endlisa ku yini na wena ka? Hayi wena mani i nga ti tshama yimani ku na ngati. U ri yini wena? U ri yini wena? A ndhawu ya xindhichani le i kala ni ku byela hi xindhichani. A ta na movha ka vo hi ta n'wi yisa xibedhlele. Ka n'wana wa mina, wena ka n'wana wa mina. A munhu wa ku lophiwa hi xindhichani loyi. I huma ngati. I huma ngati loko a huma ngati. Ni ta vona. Ni ta vona mina ku endlisa ku yini. Yi ta huma yi ta tani ngati ke. Ni ta bohelela mina. Ni ta bohelela. Xibedhlele Ni ta bohelela. Ni ta bohelela. Ni ta bohelela. A ni lavi xindhichani la. A ni lavi xindhichani la. Futhi xindhicha wa wena hi ya nga endla ku ri n'wana wa n'wananga a tsemiwa. A ku ri yena xindhichani. Tana ni ta n'wi bebula n'wi heleketa xibedhlele. Heleka xindhichani la. Hi xindhichani wa wena hi ya nga endla ku n'wana wa tsemiwa. Hawa ni la n'wi zonda. Na famba. Ni ta famba na yena. Ni ta n'wi heleketa. Ni ta n'wi heleketa xibedhlele. Xindhichani yalo wa wena. A ni byeli yena siku na rin'we. A na ta fonela baby A ni nge n'wi na ku twa. A na ku twa hi xindhichani. Hi ya nga endla ku n'wana wa mina. Hi ya nga endla ku n'wana loyi a tsemiwa hi xiboho. A ni swi lavi sweswi swi endla ku na xindhichani wa wena. Xindhichani i xa mina. N'wana loyi i tsemeke njhani? Babo. Mina ni karhele khale ni kha ni ku byalisa. A hi byali ka ta mina hi ta profita mani va ta xava vanhu na. Vona ka ku wa loloha wena mani. Eyi. Mina munhu wo loloha ni twa na yena. U nga ku rirhandzu leri ra hina ri nge he fambelani. Hi yini ka baba? Hi kun'wana na kun'wana vanhu va ku tala va ndzondhela. Va ku ndzondhela yini? Va ri u endleni? Va ri me ni teke nsati wa ku ye wukulu ka mina. A hi nchumu sweswe, a hi nchumu. Kasi rirhandzu ri ra lava malembe. U hi nkulu kumbe i ntsongo kasi u lava yi kahle kahle a wu lavi nsati. Na kokwani va ni tlhuve hi maribye no hundza la patwini. I mali va nga ku tlhuva hi maribye? Kokwani. Kokwani wa yini a ku tlhuvetela hi maribye ka rirhandzu ra mina na wena? Hayi khona, hayi khona, hi swona sweswe. Xindhichani wena se i na moya wena, wena i na ntungu. I kume van'wanyana, se hi xa ku ndze. Vulavula kahle loko u kume van'wanyana xindhichani. Na ku sapota hi mali ya mina laniwani, se wena i lava ku endla swo a swi nge koteki sweswo swi vulavulaka xindhichani. A swi nge koteki. Wena i Ben 10 ya mina kumbe wena i nuna wa mina wa mutsongo xindhichani, a swi nge koteki. A hi tirhi. Ka tirhiwa la xindhichani. Wena n'we u ni bini. Na mhana n'wina va ni bini. Xindhichani hi ri i mindzingu yaleyo, a wu va tivi vanhu wena, i mindzingu. Ni ta famba na wena ni ya le ku na mfundhisi un'wana ta hi khongela ene ni ku byela swin'wanyana ku na mali yin'wanyana leyi nga lavaka ku yi teka ni ta ku nyika i famba i ya le kaya i ya ni lovola leyi hi tlhela hi famba hi ya ka mafese kwale ka va ri le ka mafese kumbe va ri le ku hi ya sayina ku xa mina i xa timovha leti a ni nga na to hinkwato leta ku ta va ku ri ta wena. Sweswo a swi nge koteki movha na ti lava mara yes. Se i lava yini kasi wena? I lava yini? I lava yini? Vanhu va ku tala va ndzi. Hayi khona mara. Hayi khona. Ni ri wena pfumela leswo mina na famba na teka mali ni ta ku nyika. Ndzodza zonda hi va mhana n'wena se mali ya kona nyika mo. Kasi wena ho la ku nyika vo. Va tele ngopfu lava nga ta va nyika mali lava nga na mhaka na vona lavaya. Xin'wana lexi endlekaka swa ku rirhandzu leri ri nga ha fambi. Loko hi ri mbedzweni loko u zama ku ni tiza xipopana ma ni vhakacha.